40 жыл қырғын көрген киелі мекен. Екей, мына тасты қараңыз, бұл негізгі кәдімгі топырақ. Бомба жарылғанда бұл жердің топырағы балқып, артынан осылай қатып қалған. Бұл әлгінге олы, радиациясы өте жоғары. Свалкада бірнеше темірлер жатты. Сонардан қазір бір түйір жат жоқ, бәрін алып кетті. Соны қалық ұстады. Қалық ұстаттағы соны, қазір өзі соның өзінің ауырып жүр. Атом алапатынан, атом игілігіне арнайы тележоба. Ұлттық арнада.